batata, mboti bamama, tukumini mu ntangu yi tulandanga nsangu zetu zi kizunga, kedika beno kulu luzibula makutu, luwa mambu. Conseiller u gouvernorat utalanga mambu ma communication, Jules Nsumbu, bakidingi ku ntwala bamwangisi nsangu wunu Kintatu ki 17 ngonda yi février mvu 2021, mu kutendula bwe bisalu bita diatila ku yadi badi di Lumumba, kadi mu ngwidi ngwidi, bantu bankaka bata zayisa nde contrat basinini ka dina betila ko, babokilanga mu lumputu vo incompatibilité. Bisalu nga bifweti yantika mu kilendi kilutidi, kansi mfuta kaka baye wana ye bakatwedi yawu. Disongidila bisalu si biyantika ku nima bilumbu biya go bitanu. Ntwadisi u corps de santé di bambulumbulu ba FARDC, Général Ngomo Monique, we vutulanga matondo ku mfumu kizunga Atou Matubuana Nkuluki, wunu Kinzodi ki 16 ngonda yi février, mvu 2021, kuna nzo ani kisalu yina ku Ciné Palace mu commune di Matadi. Ka kedi yandi mosi ko, bakelengi ye Colonel Mbungu Guylain. Muna ngiambila zawu, Général Ngomo Monique tendwelengi mfunu u ntala yo ku kizunga ki Kongo Central. Ka tuvilakana ko nde ntala yo yina mu cadre ya inspection di ma zone de santé ma FARDC ku Kongo Central, go bakatukidi Matadi bafweti luta ku Boma ye ku base di bambulumbulu ku Kitona. Tutomeni zaya makulu ma mata luta ku République Démocratique du Congo. Kadi mfumu nsi usoledi ministre u nteti yu si uyidika luyalu lu Union Sacrée mu zina di Jean-Michel Lukonde Kiyenga. Kansi ku nkangu ngwidi ngwidi zifwana zita tuka, tulanda fioti. Tata ba me katuka kubieka na kimfumu ya Premier Ministre, yayi beto me bokilila mfumu ya luyalu ya Congo, yandi ke na tâche ya nene samu na nkangu ya beto ya Congo. Kubanda na Matadi, na Muanda, kukwenda na Kasumbalesa, kukwenda na Gemena, kukwenda na Gbende, kukwenda wapi, tii na ba Kisangani kuna. Peuple ke na kusouffrir mpiaka tatu banda économie ya bwala me bwilaka. Na yau, situation socio-économique ya bwala, sociale ya bwala. Mbala yayi, beto na kulomba na mfumu ya bwala, yandi nwana mingi samu na progrès social. Avec le progrès social, pêche, élevage, agriculture, yau lenda sala que na babima beto ke baka, beto zaba mpe kusadila yau, mpe kulunda yau mbote mbote, beto vwanda na culture ya ba me bokidila culture ya économie, ya agriculture, culture agricole et ya élevage, beto sala ba chambre agricole, ba chambre ya élevage. Matondo mafwana ku beno kulu ba lubakidi kiwisa ki kulanda nsamu u nkokila yi kilumbu ki wunu.